Ye paykun saare ngal payngal labangal. Nantungal innde payngal ngal nandayɗe e payle. Salmini on, mi landike si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka ndaarirton lan. Onon e wondiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Piiji buy on yiida e paykun saare, parce que ɗon anndi chaque 20 heures ko wowi kon. E mi waɗanay on direct, fii on humpito ko woni kon feƴƴude ka leydi meɗen. Haray non ɗon anndi ɗe balɗe ɗo, paykun saare o alaa ka saare Conakry, o alaa e saare Dakar nden, parce que ɗon anndi si min ni mi alaa ka saare Conakry, haray mi alaa on humputude ka tigi ko woni kon feƴƴude ka nder saare Conakry fow. E ko ɗum holli haray mi alaa nder ton. Si miɗo ka nder saare Conakry, haray ɗon anndi ɗum ko e nder Dakar, haray miɗo yiwta on piiji ko fewndi fow. Musiɓɓe abonnéɓe an, on yaffoto lan. Fii ɗi tanji ɗi habbotoɗon lan ñande o chaque 20 heures, woɓɓe ñoƴƴino téléphone mun kon. Haronki, haray mi yejjita fii moɗon, miɗo jokki piiji buy. E mi ndaari mi tawi teddungal no iwtiri ko wiyetee kon ɓaawo PS TV, Paykun Saare Officiel. Mi salmina sonnaaɓe ɓen e Cap-Vert ɗo, bureau amen, ka men yahi ɗon hannde. O yi'i mi posti vidéo, si ko teddungal e respect sukaaɓe ɓen e ressortissant guinéenɓe ɓen à Cap-Vert. Ɓe holli lan ɗum hakkunde e Allah. Si ko yiɗu lan weltanoo ɗo kay ɓe Guinée Bissau ɓen. E ko wiyetee kon haala, e jaa a wola e anndaa ko hombo e hombo ndaarata ma. Kala mo mi affronti e yewtere an, walla kala mo mi haali tawi tuusii ma, miɗo toro ma taw yaafuyee. Parce qu'au fil de la mesure, Paykun Saare a compris sa valeur aujourd'hui. Je peux pas dire que je suis le plus fort ou bien le plus suivi. Mais hannde, ber ko mi iwi kon tun Sénégal, mi hewti Cap-Vert ɗo, mi yi'i kadi piiji buy. Mi ndaari mi tawi ko mi jokki kon wanaa fenaande lan. Yuro, Maître Amadou Bella. Wallay sonnaaɓe no e nder Cap-Vert ɗo, Fulɓe Fuuta, darnuɓe ɗo hay cuuɗi. Incroyable mais vrai. Yo Allah ɓantu fii pullo. Allah hokku en laamu ka leydi men, parce que kala ka yawɗa, mi ndaari mi tawi a taway pullo ko number one. A taway pullo ko numéro 1. Lan salmina mo ko baɓɓen fop Cap-Vert ɗo. E no anndirɗon non, piiji buy mi décidi e stratégie yaltingol e nder ca'e ɗen. Ko mi toroto kala yiɗuɗo lan, ko yo yii vidéo an on, ko yo partage ana. Min ko ɗum ɗon tun mi landi ma. Mi landaaki ma ya yoɓanan billet avion, lan salmina Maître Amadou Bella. Mi landaaki ma ya jonnan ka ala. Ko mi tori ma, si tawi ɗa yiɗi ko Paykun Saare woni kon waɗude, tout simplement, ko mi toroto ma, mi jeeja ma, sa hawri e vidéo an, ko ya partage ana. Woni non no woniri wo, ay min si Allah jaɓi, mi yiltitotaako e piiji feƴƴuɗi ɗin. Ɗum woni won ɗum. Mi yennitataa mawɗo goɗɗo, mi affrontataa goɗɗo. Mi jokkay piiji ɗi mi jokki ɗin, parce que mi anndi c'est très, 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 très important pour moi et pour les personnes qui m'aiment. Ɗa anndi, won mo yahaali anndata, ko ɗum waɗi si mo ɓen wi'i, haylotooɗo no anndi piiji. Miɗo weltanoo Neene Njaara, ko heɓi lan danki lan haa mi janɗi. Ka mi yaari woo neene, ɓe innay Paykun Saare, hiɗa wondi e du'a neene ma. E neene la weltanii on, moƴƴa. Yo Allah junnu on balɗe, si Allah jaɓi. Mi tawete e ɓantayɓe leydi Lagine ndin. Mi tawe kadi e fittayɓe gonɗi ko pullo wullata e nder leydi aduna ndin. Sabu on non, e hannde min nattaala mari puissance. Kono miɗo yaltina piiji buy ɗi tawata yimɓe habboraano lan ɗum. E ka aduna, no wa'uɗaa woo, no wa'awtaa woo, wono hakkundeejo. Tagaaɗo on si tawi o avancay, woni dans le multiservice, woni dans le multivoyage. Il faut que an kadi décida. A waɗay siga goɗɗum goo, ko goɗɗo waɗaali siga muɗum, hara wanaa ko boni, ko ko moƴƴi. Hono woni ɗum? Hannde mi ƴetti stratégie ƴettugol fonds am, mon fonds personnel, mon argent personnel, ko tawata ɗum ɗon, hino tawa e ɓiira wicca am. Malgré tout, woɓɓe wi'ay ko mi fussa baaqiijo, woɓɓe wi'ay mi gaynata huunde. Mais dans ce cas, j'ai décidé aujourd'hui de faire la différence, montrer les blogueurs guinéens, wanaa jooɗagol tun ka suudu mum woni golle ɗen. Wanaa jooɗagol tun ka nder suudu. E hannde mi accii ka mi waaloto, mi ɗaano, mi ñaama haa mi haara, mi arii ka mi nanataa haala. Hay ɓe innu ma ar mi ware, mi nanataa, hay mi nanataa portugais. Kono, e sabu Allah e hunduko moƴƴo, o jon hunduko majjataa. E hannde mi décidi waɗugol stratégie ji buy. Lan toro kala giɗo an, yiɗuɗo lan. Min naali ya ƴettu mbuuɗi ma, kupana lan billet avion, je t'ai pas demandé. Min naali ya lojanan hôtel. Min Paykun Saare ko mi landi ma, si ɗa faala o projet mo mi woni waɗde ɗo, yo continue. Ko tout simplement mi landoto ma tun. Fii soutien an on ko huunde wootere mi landi ma. Alla taw hara satta e ma. Ko ya senditanan tun vidéo an on. E bien sûr hannde, Morlay Silla, l'enfant de Kania, giɗo men, wonirɗo Guinée Bissau. Naɓane lan mo o vidéo ɗo, mo doit intervenude o page ɗo. Morlay Silla, hannde Lagine ka fewndi ɗon, ko gaynoowo jokka. Morlay Silla, l'enfant de Kania, jooɗorɗo Guinée Bissau, l'avocat de présidentiel, l'avocat international de président Cellou Dalein Diallo. Un jeune qui est très fort. Hannde, litta mo mi woni melande Morlay Silla, l'enfant de Kania. Sago an. Ber combat ko waɗi kon hakkunde an e Allah. Laamu fewndingu ngun Lagine ala transition fewndo ɗo. Hiɓe duwa waɗugol Morlay Silla, l'enfant de Kania, ambassade à la Guinée Bissau. Fii on ɗum, mi waɗi si mi wi'i ɗum. Wanaa fii mbuuɗi. Suka on, appelle le chien par son nom, appelle le lion par son nom. Morlay Silla, l'enfant de Kania. Je peux pas lui commenter. Mais annduɓe ɓen ka réseau, ndaarayɓe men ɓen, sabu na hannde so on accay tanji mon ɗi ndaarol lan, wanaa goɗɗum mi ɓuri goɗɗo. Faux, c'est rien absolument. Mais la différence, c'est la qualité. Ɓe ni fof no yeeye ka marché, kono prix ji ɗi wanaa gootum. Si min ni hannde Morlay Silla no duwa wonugol ambassadeur e représente ɗo Lagine en Guinée Bissau, il est capable et il est jeune. Mo duwa soutenede. Na fii mo soutenir Cellou Dalein. Mais le jeune Morlay Silla, l'enfant de Kania, himo mérite hannde, il est mieux placé d'être l'ambassadeur de la Guinée en Guinée-Bissau. Pour quelle raison? Ce jeune se bat pour l'intérêt de la Guinée. Il se bat pas pour son intérêt personnel. Den Morlay Silla ko suka jannguɗo, marɗo relation ka laamu Guinée Bissau. Ko honɗum ɗon waɗi sabu mi inni mo duwa wonugol ambassade ɗon? Woɓɓe no wi'ay ɗo Morlay Silla o waata wonde ɗum, on tertoto ɗum. Hay min Paykun Saare miɗo waawi wonde ministre si min maniki. On faamine? Alaa hannde mo wonaa capable. Ɓe laamiiɓe fof Lagine ɓuraama ganndal. Ko woni a sikku tun a gaynata. Il faut essayer. Morlay Silla, l'enfant de Kania, ko min impose ma. Hiɓe waɗde manifestation e samedi aroowo e nder Guinée Bissau. Ɗon anndi ko hombo ñawnata temmeje mon ɗen, ko ɓe annduɓe problème ji mon ɗin goy. Partagez-moi cette vidéo, s'il vous plaît. Partagez lan o vidéo, parce que o vidéo no duwa yawgol haa o naata e noppi laamu ngu. On faamine? Morlay Silla, l'enfant de Kania, ko jooɗiiɗo Guinée Bissau. Annduɗo problème jeunesse on e citoyen guinéen ɓe ɓen wuuruɓe e nder Guinée Bissau. Mo anndi problème maɓɓe on. Mo anndi ko honɗum ɓe faala. Jooni non sukaaɓe Guinée Bissau, sa piiranay huunde, piiran objectif. Wata piiran huunde hara ko fenaande. Ko ɗum woni objectif? Piirana huunde sabu inna mi litay fii ɗum ɗo. Exemple, mi combatay haa mi wona blogueur jo guinéen jo anndaa ɗum. Ɗum ko un. Mi combatay haa mi walla kaari walla mi huwa huunde kaari. C'est très important. Donc, sukaaɓe wonɓe Bissau fof, e samedi aroowo, ka manifestation mo Morlay Silla noddi, à côté de l'ambassade, wata on gollu nden ñande, yaha e windon plaque je, wi'on onon Guinée Bissau, sukaaɓe ɓen, jente moƴƴa, suivez-moi attentivement ce que je vous dis. Ardinon hakkil, nanon ko mi yewti on kon. O yi'i min hay ka mi ari fowtagol, mi fowtotaako, mi holliray piiji. Min ni sukaaɓe wonɓe Guinée Bissau ɓen, e samedi aroowo, le 4, on foppu mo, le 4 décembre, on foppu mo yawon windon plaque je. Ko windoton plaque je ɗen, parce que ɗon anndi wonɗo ɗon on o yiɗaa on. Jooni non hay o wi'i on négocie, putain. Hay o yi'i on négocie, porra. Ɗo non hannde ko portugais nden, porra. You know, merde. Hay o wi'i on négocier, wi'e on sali. Wi'i on taw en impose ɗon départ, parce que ɗon anndi gouvernement on ɗon, ɓe acceptani Morlay Silla fii yo manifestation on waɗu. Premier acte, demande ɗon départ ambassade on ɗon. Deuxièmement, impose on, wi'i on ko Morlay Silla faala ɗon yo laamo ɗon. Yo non ko watta kon, ko billahi wallahi tallahi, mi wondiri mo, mi hotanta on. So on waɗi ɗum, on yi'ay Paykun Saare nder Guinée Bissau dans 2 semaines. Min na haala haala goy, min haali. So on tappi ɗum, le 4 ɗum koye samedi. Si tawno mi ala programme voyage, mi yahayno Bissau pour soutenir Morlay Silla avec un cœur propre. Ayna min go, min e nder Afrique, au niveau international, ala wawɗo lan darnude. Allah waɗino ɗin duwaji ɗum waɗi. He, taw minimise en. Ɓe wi, il faut t'imposer. Il faut t'imposer. Woɓɓe yiɗa, woɓɓe yiɗa yo laamo ɗon. Si Morlay Silla laamike ɗon, o woni ambassade ɗon. Jeune jogino en tampata fii carte consulaire. A hendoto kartowal ma ngal hara a sonjaaki ka wontirɗa o. A hendoto carte ko, ay min ni, wallahi billahi ko vrai. Si Morlay Silla woni ɗon ambassade, goɗɗo no suusi lan noddugol ɗo inna, "Ah, mi ronko heɓugol carte consulaire." Ɗa suusi. Mi nodday mo ɗo, mi wolana mo ko naatata e noppi makko. Oy, na wi Paykun Saare. Ko ɗum ɗo haɗi waɗa, waɗa miɗo habbi ha ɗum ɗo waɗa. Enen sey non ko enen impose to nani. Min haalan ma, ta accir hoore ma goɗɗo. Ta accir programme ma goɗɗo. Il faut te battre toi-même. Ni goy ɓe yiɗata ɗum ɗo wowle, ko ɗum waɗi si min ni yo on partage vidéo on. Ɓe yiɗa nande ɗum ɗo. Morlay Silla no nodditi manifestation en Guinée-Bissau, samedi le 4 décembre. On foppu mon, sukaaɓe, rewɓe, annduɓe ambassade on ɗon moƴƴana on. Yahe jokko Morlay Silla, waɗon manifestation moƴƴo e hoore needi, landoɗon départ ɗon consulat on e ambassadeur on. Morlay Silla, wallahi billahi tallahi, ko mi rasir, ko par décret CNRD nominta mo. Par décret. Parce que fewndo ɗon ni Dumbuya o yiɗa problème. Ko décret direct o waɗata mo ɗon. O inna Morlay Silla l'enfant de Kania, min waɗi ma ambassade ɗon. O yi Sénégal ɗo, ɓe susta langoy min, poora si ɓe suusi lan. Min ambassade on ɗon o suusata langoy. Min, si mi yahi ɗon taw haray ɓe diwna, mi yalta. Ɓe anndi ko mi feetuɗo. Is crazy, min crazy. You people Guinea. You know, ɓe anndi si ɓe feeti, min ɓe anndi miɗo feeti ɓuri ɓe. Si min mi ambassade Sénégal on walta ɗon, haray mo diwna. E mi sansete. Ko Aliou Bari. Won Ganda sino ena. Mettez le cœur par la Guinée, na la Guinée tun koye combat woni. Putain. Ya felande. Problème o wana la Guinée tun. Mi anda si mo ɗo, Morlay Silla, s'il me regarde ici. Morlay Silla, l'enfant de Kania, s'il me regarde. Je vais lui dire ça, attendez. Il sera là, hein, il sera là, il va parler avec nous. Ok, monsieur Boubacar Sidi Diallo, merci beaucoup, le fédéral. Ko ɗum e fédéral on Amérique mo teddini lan, mo andi valeur an on. Billahi, wallahi, tallahi. Allah waɗu barki e Boubacar Sidi Diallo, le fédéral de Queens, ɓiɗɗo gorko, fédéral UFDG. Mo teddini fii an quoi, en fait. Hande o minimise Allah. Je lui remercie beaucoup pour cette considération. Paykun Saare est arrivé dans une étape. Si ɗa faala, considéra lan. Sa considéra lan, mi considéra e hoore am. Billahi, wallahi, tallahi. Min mi sokka juuɗe goy. Hakkunde e Allah, ko Allah hewtini en ɗo. Ko cuucal reedu men. Sa nani Paykun Saare, Paykun Saare, c'est moi qui a donné âme et corps. Min ko wonki am mi jonni. Mi wakkili e ɗi 9 e ɗi 10. Nene am menasa. Paykun Saare menasa. Alaa ko mi wolaaka. Min si mi hande goɗɗo no wi'a Paykun Saare o wattiti. Min he. Billahi wallahi tallahi. Ndaraynooɓe lan ɓen. Itti 2019 ha 2021. Ɓe andi Paykun Saare. Ko wonki makko e cuucal reedu makko hewtini mo ka o hewti ɗo. Ko ɗum e ɓe katoto haa ɓe ronka, ɓe tawa na gootum. Buy faalete artude à notre place. Kono he, ko Allah waɗi kon, gooto ittata. No woodi piiji tawata mi yiɗataa ɗi haalude. Si mi haali, buy yi'ay hoore mum. Wowlooɓe lan ko faala. Hande, Aymarama Dalaba o noddi lan ɗo. Elle était déçue. Billahi wallahi tallahi. Mais miɗo toro Guinéen ɓe, ɓe jeeja ɓe. Mi nata yo goɗɗo jokku haaju mum, c'est pas mon problème. Mais o yi menen blogueur influenceur, on yiiray men no Allah addiri men non. Il faut que jaɓa no Allah waɗiri non neɗɗo on. Allah tagata neɗɗo goɗɗum manka, ronka mankude e makko. O taga goɗɗo, o labina mo haa o bonna jikku ngun. Yes, mon gars. Bienvenue, Bulldozer, l'homme fort, l'enfant béni. On ko ɓiɗɗo gorko. Allah no taga neɗɗo. O bonna système makko on, ko ɗum woni système makko on, o bonna jikku makko ngun, dara caractère makko on fof para mo laba. Hara himo foti, himo, hara sa yii ko kanko tun faaleteɗaa, kono so on wondi ko subhanallah innata. Ɓen yimɓe no woodi. Vous comprenez? Hara ko ɗum woni défaut maɓɓe on. Menen wanaa men parfait. Hannde miɗo waɗa huunde, ɗum metta ma haa, hara a tooñaali lan, ko ɓernde an nden. Tout simplement, noddaala ya Paykun Saare ko waɗi ko moƴƴa. Ɗan wondi e kotiraawo an, o no wakkili fii an, o yimo iwde ni golle, o wedditaaki fii an. Bulldozer. Nous sommes là, hein. 1600. 624 messages, petit. Partagez maximum, partagez. Non, c'est pas petit. Woɓɓe huɓɓinay ɗo vidéo, hay tato ndaarata ɓe. Oui, là aussi. Ouais. Ɓee ɗo fow ko haaju mon acciti. Oɗo Bulldozer o, teddungal ko waɗanimmi kon Cap Vert ɗo. Kono ɓe inni, o sa ñawli oto wa licence, si o darni station, anday si mo moƴƴi. Allah ya tawan ko mari feere. Anday Paykun Saare wanaa ɓii mbabba. Vraiment. Non. Non, mi alaa ni. Ay no yiruɗaa lan ni. Wallahi billahi tallahi. Mi weltanike ɓe ka yawɗen ɗon hannde. Kono ɓe innete. Hajja Adama Hawa Jallo mo jalanta bonɗo. Miijitii, ndaari teddungal. Min tigi mi hersiino, billahi. Mi faalaa soofude ka tuuba an hersi. Astagfirullah. Hakkunde e Allah, billahi. Anndi min mi hersay. Si a naati ton hakkunde. Si a naati ton, hay Alpha Condé meeɗa naatude nder ndun suudu. Hakkunde e Allah garan, min si goɗɗo waɗani lan ngal teddungal, mi tremble, a yaali ka jullere, hersa. Mi faalaa soofude ka tuuba. Tellement que ko mi hersi. Min ni on ɓe defi. La ilaha. Ɓe no defani men hannde maaro. Mi meeɗa ñamde o. Mi hersi hoore an. Wona ko. Billahi. Wallahi, Zé. Mi hersi hoore an, way wa si mi wattaaki conci quoi. A jaha Adamawa balɗe. Yo Allah ɓantu fii mon Hajja en. Ah, Paykun Saare, ɓe teddini, non, ɓe teddini men à 100%. Et puis kadi, fof ko ɓuri la yurmude ɓe ni haray ko en ɓeydu wakkilagol golle ɗen, wo fii no heɓiren ambassade. Ay, muuseendi ɓernde ɗum fof gootum. Voilà. Colonel Mamadou Doumbouya, il faut que tu nous aides, hein. Voilà. Donc, haray jamaaji ɗin fof weltanaama. E Paykun Saare, nan jaka no haynortoɗaa mo ni ka vidéo ji ɗo. Nan o woniri. Ko simple jo mo alaa problème. Billahi wallahi. Simple, très simple. Kala ko men yaari ɓe, min ko on li lan taw ko o Cap-Verdien jo wiɗo lan en créole, o ni o yiyete ka réseau, o yiyete ka Facebook. Min ko a jentoto men, hiɗa nani haala kan, o moosi. Min ni non, o ni non wo kono o yehi, wo hiɗa jogii vie ji, hiɗa partager ni ɗumani ma. O ni vraiment kan wo kanko mo yiɗuma ni to. Min ɗum no hawni lan taw. Wallahi, andantaako de. Allahu Akbar. Andantaako. Je suis vraiment fier de vous. Voilà. Voilà, e musiɓɓe wonɓe ndaarde lan, kala ka goɗɗo yahi sabu no woodi. So yande mi hewti Cap Vert, ato mi fokkutude parce que j'avais décidé ma première visite. S'il vous plaît, partagez cette vidéo. La vidéo la mérite de partage, s'il vous plaît. 1000 partages ou bien on a 718 partages. Partagez o vidéo, jama, o heɓa 1000 partages, s'il vous plaît. Anni ɓe Mamadi Doumbouya ɗon. Voilà, Mamadi Doumbouya, président de la République. Oya na ɓuri ɗum o? Ah, on a ɓuri. E artiste jo taw no waɗani ɗo Mamadi Doumbouya son. Kono yo lansu innde makko nden annde pitin ko. Non, min mi ɗaɓɓitay mo. Ah. Y a pas de problème. Les uy nana musique on, ko jento ɗum. Ah, artiste jo gooto no yaltinani ɗo Mamadi Doumbouya son. O inni ko mi feƴƴinan mo mo. Donc, mi feƴƴinay mo ɗo. Ay non grand. O grand jo ɗo, Boubacar Sidi, teddungal ko maranimmi kon. Ko ɗum ɓuri ɗum ɗo? Ha? Haali Balde e Cellou Dalein. Min ko ɗum ɗo tun mi landi Dakar. Ɓe yennimmi quoi. Ɓe wi wo min mi ne'aaki. Non. Sabu ɗum ɗo, ɗum ɗo non ko ɗum bonnanta men. Regardez cela. Min ay mi haali ɗum ɗo, min si Cellou Dalein ari haa Dakar, min duwa waɗde photo. Miɗen duwa jooɗa dogol hay si ko wi'ugol tun Paykun Saare, ça va, ça va. Mi yi'i hannde, écoute, woɓɓe no ƴettude lan ennemi. Non, écoute, écoute. E hoore ko mi piiri kon fof fii Cellou Dalein. Ɓe ƴetti lan fii lan wowli goonga. Écoute, c'est moi qui Est-ce que ɗum ɗo labaaka jama? Ça, c'est apprécié ou pas? C'est moi qui dois parler. Écoute. Non, heɗo tun, ɗum ɗo no labaaka, labaaka? Non, no labaaka. Ko ɗum ndaari, ɗum ɗo ko ɗum bonnata ɗum? C'est super. Hein? No labaaka. Ça lui fait satisfait. Enen. Min Cellou Dalein, min nale o koran mbuuɗi. Écoutez, Yurmi quoi. Enen batulaaɓe, les leaders, batulaaɓe personnalité ɓe ɓen ka parti, enen, hiɗen duwa watta. Partagez vidéo on, hein. Mi fillito, enen batulaaɓe no personnalité ɓe ɓen ka parti, hiɗen duwa wattandila. Parce que pitin kun face à face, o yewtan tranquillement, mi jooɗi, mi miijiti, taw mi ko goonga o yewti. Onon, hoore ɓen parti meɗen on, l'UFDG, Dakar, hiɗon duwa respectude pitin kun. Fii on nun, Paykun Saare, un, mo tambiti e moƴƴa fii yo jama on fof humpito ko woni yawde ka direction parti. Est-ce que vous comprenez? Si président Cellou Dalein Diallo, ɓe immike Lagine, ɓe hewti Dakar. Oui, ko goonga, ɓe occupé, ko goonga, ko iwri ɓaawo makko ɓen, ɓe ɓaawo maɓɓe ɓen kon, hara no ɗuuɗi, ɓe alaa heɓataa temps, ɓe heɓataa sa'a anndutugol. Kanko, oya, honno Paykun Saare fii noddugol ɓe téléphone, donc, je suis là, mi lan wondi e ɓeynguure nden, tan, tan, tan. Mais mbatulaaɓe ɓen, so nani président, hino falja, no woodi piiji goɗɗi goo, haray ko mbatulaaɓe woni ɓe faljinde. Parce que onon hoore ɓen ka fédération Sénégal, si tawi woniino, haray ɗo yinno Paykun Saare ko goonga, si président Cellou no hewtirno, journée gooto si hewti, deuxième jour on hiɗon waawi noddude Paykun Saare, hay si wonaa téléphone ɓe yewdi e président Cellou, ɗo waawi mo noddude, aru tintoɗaa e président Cellou Dalein Diallo. Parce que o waɗi golle buy Dakar, surtout non ko manifestation ji FNDC, Front National pour la Défense de la Constitution, sa'aji yawtuɗi ɗo ɗin. On faami? Donc, hiɗon waawi ɓe hollindirde, hay ɓe ƴetta belle image, ɓe ƴetta photo, ɓe hiwrondira e oɗa. Jooni jooni si mo faala ɗo, o nodday ɓe, ɓe yewtida. Mais na ɗum ɗon men faala, na ɗum ɗon o faala, o faalno quoi. On faami? Mo waawi mo noddude ɓe yewta. Mais ndaare ɗo jama. Mais non, vraiment, ay na gardiijo Kadhafi o. Mais c'est lié. Mais ça fait plaisir. Hannibal, ay na gardiijo Kadhafi o. 2007. Kono bonnata. Anndi ko sonna. Kono ay mi haali ɗum ɗon on droit, woɓɓe ƴetti mi gaño. Woɓɓe faala lan ay yennu. Non, anndi am min tigi mi seydi non, anndi mi noddunuma. Kono ɓay a expliquani lan hakkunde Allah on min non. Wallahi grand, sa yi manifestation waɗi Sénégal, c'est grâce à moi. Ay mi ni tous les ambassadeurs. Kala ka citoyen jooni, anndi ambassade no ɗon. Yo yaw manifesto. Attends, attends, je lui réponds. Racide Ba. Non, terto, terto ɓe. Zéro. Ok. Mais nganndi on bonel ma baba. An ko ma taniraw yimɓe Tokonu, sous-préfecture Tokonu. A faami? Min la woni première personne. Min mi watayno de pays ji luttuɗi ɗi waɗ manifestation ka ambassade. Mi ronka yaade ka ambassade Sénégal, min kadi mi daro. Mi huɓɓini Guinée nooti. Noota ha min tigi min ni e. Mi anndi way. C'est la vérité. Min anndi e nder Dakar, grand. Billahi wallahi tallahi. Na mi waɗi de ko Allah. Sa waɗi concert e nder Dakar, a haalana Allah. A konta yimɓe yawɓe nder ton men. Ay kamɓe, ay ɓe waɗi assemblée on, ɓe ina yimɓe ko ari kon kon non, ko ɓer ko ɓe anndi ɓe. Ɗum ɗo ko Allah jonni en fewndo ɗo. Hari ko woɓɓe goo, ɓen kata katan ni hannde tawi ɓe marsinta. Parce que tagaɗo on kala ko watta, waɗir ɓernde laaɓunde. Sa monani kela wola nan cause on feƴƴa. A faami ne? Kono hannde ko mi yo photo ɗo, ça me fait plaisir. Haali Balde e Cellou Dalein. Est-ce que ça gâte quelque chose? Holli ɓe taw tigi tigi. Eyyi no. Ino ɗo. C'est bien, ça fait plaisir. Weli la vrai. Parce que ɗum ɗo tun, l'amour, l'amour augmente. Même min ko metti lan ko. Mi laava e ngal ɗum mbaɗa ngal chambre am. Ah, ngara ko comédien jo. Ngal ɗo mi laava mi waɗa ngal ka chambre am quoi. C'est tellement. Min numa ay Boubacar Sidi. Boubacar Sidi, le fédéral de Queens. Ko neɗɗo annduɗo ko fewndi. Cellou Dalein, min nata yo ittu mawɓe ɓen fof. Mais mo duwa joɗɗinde jeune ɓe ɓen ka fédéral. Annduɓe ko honɗum fewndi, hara na faalaaɓe mbuuɗi e rewɓe. A faami ne? Ko min ma mi ayni vidéo, alaa mo noddali no waɗa poti pacare, min ni ɓe on faamaali. Min, ɓe ndaarooɓe lan ɗo fof alaa yiɗuɗo lan ɓuri Cellou Dalein. Alaa kadi waɗɗo combat darti, non, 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 ɓay Et puis, mais moi aussi, de fait, mi hoolaaki blogueur ji Guinée no e waɗde. Et mes relations pour le moment. A faami ne? Ay ngari ɗo na lanɗo leydi ɗo yiɗude. Na teddungal waɗi. Yawɗen ɗo naɗɗe ministère ji buy ka. Donc, piiji buy no waɗde. E, ça va aller. Donc, hari a tawan ɗo, ɗa anndi Morlay Silla, l'enfant de Kania. E, Skype ni. E, sera là tout de suite. Anndi mo doit, eɗen doit imposer de paykun kon ko woni ambassade Guinée Bissau. Ouais, ouais, ouais. Allah waɗu barki e voyage selluɗo. Eyo. Yo, boss ɓe men ɓen, assalamu aleykum. Bon dia. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On no way ton, hiɗon e jam? Mi wi'i ɗo ɗen intervention ji. Mi wi'i ɗo ɗen ko on non kon hollude vraiment, ɗon hollude ɗon piwun ko ɓuri fotude quoi. Bon, Paykun Saare holli ɗo jooni goɗɗum. C'est très important, ce qui concerne le UFDG, ma ko on. Min anndi na mi politicien jo nen mo. Mais on ka ko woni hollude ɗon. Anndi nous en Allemagne ici, en réalité, bon, presque, c'est des cas de même chose que nous allons dire aussi, quoi. Ça oui, piiji buy no ton ɗi yaltintaake, ko ɗum ko à l'entourage on. C'est le seul conseil que nous devrons donner à l'entourage de UFDG, d'essayer de comprendre que tel n'est pas le cas. C'est-à-dire, goɗɗo si no faalaa yewtude président o maa si no, no Paykun Saare ɗo, s'est beaucoup battu, vraiment. Bon, moi, je l'ai connu dans les réseaux sociaux comme ça. Miɗo anndi quand même, c'est quelqu'un qui a beaucoup fait des choses. Il devrait lui passer quand même certaines choses. Voilà, anndi on est FNDC ɗo de. Nous aussi, je suis un activiste ici en Allemagne. Mais piiji buy no ton, woni en sonjude haa jooni, c'est le problème ko yimɓe annduɓe intérêt personnel maɓɓe wonɓe ko parti politique ji ton, wonɓe faalaaɓe jama. Wonnanta heewɓe quoi, c'est ça. Voilà. Et ça, ɓe duwa faamude, haray ɓen yimɓe ɗon, ɓe duwa signaleede, ɓe acca tuuningol jama on fow nde wootere. Parce que le UFDG, quand même, durant tout ce qu'ils se sont battus, ko ɓe woni kon waɗde fow, quand même, ɓe holli que parti on ko fii fop. Mais si tawino yimɓe faalaaɓe anndande hoore mum e cas personnel tun no arde ton jooɗo, kañum faalaa fii profit maɓɓe on, haray c'est pas important, quoi. Donc, c'est le sujet que j'aurais pu augmenter pour nous. Haray vraiment, e président on kadi faamu ɗum ɗon on, yewtida e yimɓe makko artiiɓe mo ɓen ɗon kadi, quoi. Voilà. Ok, merci. Donc, merci. Hara meɗen weltani on moƴƴa, on vous suit réellement. Paykun Saare innama non, men wi vidéo makko ngande ñalorma nani. Haala e anglais laaɓude. Arugol. Ok. Y a pas de problème. Nani? Voilà. Jooni aray. Ok, merci beaucoup. Bonne soirée, ouais. Bye. Ok, bye. Ok, merci. Min mi waɗino publication on, de ara yaari awa. Min mi yahno ka page ma, mi yaali. Mais c'est pas grave. Min ko engagé vidéo min darata o. A wawata arde ka nder page ni, miɗo direct ni ne. Aɓɓe mi ndaara sa nodde lan, aɓɓe mi naata ɗo, mi ndaara. Ko Morlaay ni, fii manifestation. Kuppu ɗo yaha direct ka Facebook naata page makko. Abo mi naɓane ɗo. Kuppu. Wala grande, a ƴettude yewtere, weltanoɗa jama on, Cap Vert ɗo, teddungal ko ɓe waɗani. Donc, jama on Cap Vert haray, Baylo Bulldozer commune ka weltani kon, battane ko wernuɗon, teddinɗon. Miɗo anndi haray yimɓe buy kan no faalaa yiɗde Paykun Saare, miɗo, souvent, yo anndi hannde ko dimanche, hannde yaltugo buy, ɗuuɗaani ko min waɗi, min yaw min hiwroyi maɓɓe, hajja en toɗe. Donc, caada mattoto, est-ce que vous comprenez? Hanki min yawno Tarafalu, min yiduno ton woɓɓe seeɗaaɓe, haray si tawi woni, bon, haray non ɓooyata o rutto, ko on tuma min yewta ñalaande o yahata nden. Haray non, si ɗon faalaa yiɗde e makko kadi janngo, hiɗon waawi argol ka marché ton, ɗon taway lan ka boutique an ɗon, on waaway yiɗde e makko tranquillement. Donc, watti e muɗum, jama Lagine, surtout les cadres de l'UFDG. Haray meɗen toro on, meɗen anndintina on. Jama on no noddude men, hoddine to Kankan fii on wattan yila ton e 16 meɗen on. Sabuna, haray 16 on ton, militant ɓe buy, jama buy, faalaaɓe naatude ka parti. hino faala arde, kono ɓe alaa ko ɓe tummbondira fewndo saa'i ɗoo. Haray yandi onon wattani yila e muɗum. Surtout docteur Ibrahima Diallo, Côte d'Ivoire. Donc, Walla Silla addu invitation. E kañum e El Hadj Juma, haray ko wattan yila e moƴƴa e parti on, surtout Haute Guinée to yandi no min tori kon. Jamaa on Haute Guinée hino noddude min moƴƴa non. Moƴƴa non fii yo on eto no siège meɗen on wurtira ton ko ɓuri e yawde. Merci, je vous remercie. Orla Silla, je vais voir ton invitation là directement. Je vois que tu as commenté. Et Morla Silla sera là parmi nous. L'enfant de Kania, andi paykun ko mo mari gandal, e ambassade Guinée-Bissau, mo traitude population. Il connaît ici aussi très bien. Il connaît ici. Ah, il connaît Tanger. Oui, oui, oui. Moulay Silla, mo andi ɗon, o ari ɗon. Ok, on va essayer de le prendre. Ok. Eh, Morla Silla, mo jogino moƴƴal ni koy. Eh, mo rula e keccal ni. Mi anndaa sooduɗo, kono mo jogii moƴƴi ni. Ƴawnu vitre o ton, ƴawnu vitre o ton. Allô? Morlay Silla, l'enfant de Kania, ɓiɗɗo gorko. Wa eno mo ɗo, avocat international de son excellence El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo. Voilà. Morlay Silla, meɗen hiwro ma, meɗen lanndo ma siɗa e jam. Déjà, meɗen ka leydi ma, no anndirɗa non Cap Vert, et précis à Palma, avec Bello Bulldozer et beaucoup de Bon, Paykun Sara, mi nanaali moƴƴa ko yewtuɗaa kon. Ko mi faama, mi nanaali moƴƴa question on. Lan anndi déjà iɗa ka an ɗon Cap Vert, lan anndi to moƴƴa. Et donc, voilà, lan weltani taw Agada Sow, ko tawata ko onon wondi ton, lan anndi ko kanko invite ma ɗon kadi quoi. Haray big up no e makko, lutte on yo continue hella ɗon, Guinée no ɗuuɗi ton, hara meɗen tori. E nouvelle autorité ɗen haa hewtoya président Cellou Dalein Diallo ñande ɓe woni président o, haray Cap Vert ambassade waaway wonde ton e consulat kadi. Haray ɗon Agada Sow, kan wonoyta consul on ɗon, ɗum ɗon no laaɓi boy, inchallah. Y a pas de problème. Voilà, Morlay Silla, l'enfant de Kania, l'enfant béni, e haray hannde ɗa nodditi manifestation telen Guinée-Bissau. Hiɗa waawi men yewtude ko e fii honɗum noddirɗa o manifestation, sabu honɗum? Ok, haray toujours, wa ko annduɗon non, combat on no woni très, très continu, recul alaa. En anndaa ko innetee kon recul e nder golle kala ko jokketen hannde recul alaa. E ɗon ko Guinée wonɓe ɗo, Guinée-Bissau ɗo, meɗen tampi moƴƴa non. Gila ɓe ari, gila Alpha Condé ari pouvoir Guinée, Guinée-Bissau ɗo waawaali waɗde recensement normal, waawaali votude. Donc, ɓe tampini men ko RPG woni e continude ɗo. Kono ɓay eɗen anndi programme ji goo no ɗon enen Guinéen ɓe kadi, parfois naafigiyaagal lannata. Naafigiyaagal lannata e programme Guinéen ɓe. Min ko ɗum ɗon woni mi tawta e mum. Min neɗɗo alaa mo mi huli. Ko Allah subhanahu wa taala mi huli. Neɗɗo mi herse on tigi, siɗa mari duuɓi ɓuri lan. Siɗa teddini hoore ma, hara mi teddinte. A faami? Eɗon anndi woɓɓe no ton, hay so ɓe anndi ɓe tampi, haray ɓe mari ko innetee kon jalousie. Jalousie, ɗum non lannataa ka woɓɓe. Kono min Morlay Silla no min barki yumma an e famille an on, mi ɗaɓɓu ɗum ɗo haa ko mi woni ɗo ni min alhamdulillahi. On faami? Woɓɓe no ton ɓe yi'e programme ji ɗin marsata, kono ko si innaama tun ko Silla, ɓe inne woɓɓe ɓe waɗu saboteur yaagal, kono ɗum marsata. Donc, haray min lan weltani population guinéenne e citoyen guinéen ɓe wonɓe Guinée-Bissau ɗo. Ko ɓe créé on mouvement ɗo, ɓe waɗi lan hoore mouvement on. Ɓe teddini lan, ɓe waɗa, c'est que ɓe teddini lan moƴƴa, ɓe waɗi confiance maɓɓe e an e programme o. Ɓa Guinéen ɓe buyno ɗuuɗi ɗo. Donc, na fii innde an ko Morlay Silla tun ɓe waɗi ɗum ɗon. C'est parce que ɓe anndi woni, avant tout, je suis capable. Je suis capable, je suis responsable. Na mi n'importe qui. Donc, haray, e Guinéen ɓe mo kala wonɗo ɗo, menen meɗen tori ɓe yo ɓe préparo fii o manifestation on ɗo. E men naɓi kaydiiji men déposé ka autorité ɓen, ɓe fop ɓe jaɓi, ɓe autorisé, meɗen jogiti kaydiiri ndin. Ambassade wonɗo Guinée-Bissau ɗo alaa ko ɓe geraali. Ɓe noddi ministère des affaires étrangères Guinée-Bissau on ɗo innugol ɓe wo Guinéen ɓe no faala yaade attaquegol ambassade Guinée, lancugol ton, lanca ka résidence monsieur l'ambassadeur. On faami? Maintenant, ɓen ɗon naɓi note ka ministère de l'intérieur, ministère de l'intérieur Guinée-Bissau ɗo, kono ɓe annda aduna e ko Allah jawnata fii goɗɗo, ko Allah teddinta goɗɗo. Donc, haray partenaire ɓe am ɓen woɓɓe noddiran ɗon inni, a, Silla, menen meɗen anndi a déposi kaydi ɗo ka ministère de l'Intérieur ɗo fii marche pacifique on. Fii marche pacifique on. Et donc, Guinéen ɓe won, ambassadeur on waawuno naɓangol lettre e note ka ministère des Affaires étrangères, ɓen ni wo Guinéen ɓe no faala attaquude ton. Kono menen non men haalani ɓe a déposi lettre on ɗo fii marche pacifique. Donc, haray, hatta non men naɓa sooriiɓe ton, fewndo ɗo ni Guinéen ɓe buy no anndi ambassadeur on, nokku kala ko yarta e mo garda. Ambassade ɗo ɓe naɓi soori ton buy. Ka résidence makko soori no heewi ton. Donc, haray menen ko anndingol jamaa on, ko marche pacifique, ɗum ɗo kadi laatoto si Allah jaɓi. Ambassade on ɗon alaa ko ɓe geɗa yi'ugol consul Khalil Kaba Dramé, secrétaire général ambassade on, alaa ko ɓe geɗaali. Fii tun empêchugol, fii tuuningol men, e kadi meɗen anndi kadi ko ɓe woni e planifiude. Ɓe waawoytaa hay fus fii saɓotugol naɓugol infiltré ɓe manifestation on. Marche on laatoto, inchallah. Ɓe annday non. E na kamɓe jogiti oxygène amen on. Ko men woni fof de kon ɗuma on kono ɗum haalirɗe pulaar moƴƴa. Respiration on. Fofan. Fofan on, voilà, fofan men on na kamɓe jogiti, ko Allah subhanahu wa ta'ala jogiti. Ay, nde an ka pullo. On hakke hakke. Donc, haray, meɗen combat on no woni très continu, meɗen tori Guinéen ɓe mo kala wonɗo e nder Guinée Bissau. Habbe ñalaande nden men anndine on tel jour. Billahi, hakkunde e Allah. O marche ɗo laatoto wona marche pacifique. Wona marche pacifique. Si goɗɗo inni wo sabote o marche ɗo, haray on tigi ko anndu ko ngayo Guinéen. Sina escroyaagal, ɓee ɗo alaa ko nafi Guinéen, billahi. Sina escroyaagal. Donc, haray menen manifestation on no laati si Allah jaɓi. Meɗen tori jamaa on fop. Meɗen tori on fop. Nokku kala ko wontirɗon, nokku kala ko wontirɗon, haray motivation yo wonu total e nder Guinée Bissau ɗo. Si en inni on ko jeudi, mi torike on, mi torike jamaa on fop, e nder jeudi yalte manifeston. Si men inni ko vendredi yalte. Donc meɗen waɗde planifiegol programme on moƴƴa, men anndina on. Meɗen mari papier légauji ɗin fop, autorité Guinée Bissau, c'est la première fois. Mi anndina on, c'est la première fois ɓe jaɓana Guinée yo waɗu ɗo marche pacifique. C'est la première fois. Ɓe inne o ambassadeur, ambassadeur no mari force ɓuri men. Ɓe jogiti diplomatie ɓuri men. Kono ke, Allahu Akbar. Relation ji ɗin no ɓurti. Voilà, haray ko ɗum ɗon mi won, mi warata haalande jamaa on. Guinée Bissau ɗo, haray menen ambassade on men ronki. Ko RPG tun woni e continde ɗo. Ko RPG woni ɗo. Ko RPG woni e continde ɗo. Min mi yehi ɗo fii carte consulaire plus de trois fois. Keita jaɓaali, Keita secrétaire e consul on. Ɓe jaɓaali lan junnude. Passeport an on non expiré no 2022 ɗo. 2022 ɗo, ari lan maapi moƴƴa non. Kono ɓa Allah ko lanɗo, tawi tigi tigi on, Allah itti Alpha Condé. Donc, haray menen motivation no woni total, mouvement amen on, ko UCPAGB, Union pour le changement du personnel de l'ambassade de Guinée à Bissau. Ko min woni président mouvement on. Na UFDG inna ɗon, na leñol gooto inna ɗon, na Paul ma Pierre. Donc, haray min kadi lan anndi golle kala mo mi woni e waɗde, wonki an kin ko Allah subhanahu wa ta'ala jogiti. Neɗɗo alaa mo mi hulata. Mi hulataa goɗɗo. Si on tigi warii lan hannde, janngo na min o warata. Ok, jooni non, j'ai une question, monsieur Mourlay Sylla. Oui. Ambassade wonɗo ɗon on, ko on lanɗo dundarankeejo on wannoo ɗon, ka CNRD addi nouveaujo, addi on nouveaujo ɗon? Non, CNRD addaali taw hay gooto. CNRD addaali taw ambassadeur hay gooto ɗo. Ko on ancien ambassadeur woni ɗo. Réellement, réellement, pour être franc, parce que min mi yiɗaa tooñugol jam goɗɗo, mi yiɗaa tooñugol. On faami? Ambassadeur on neeɓaali ko ari ga. Ko arno ga kon départ on, o consultuno Guinéen ɓe fop, o organise événement jano ko makko. Hara moment ɗo meɗen luttude contre troisième mandat. Min ko mi yahno ka résidence makko, ka ley t-shirt an on ari FNDC no ton. Ka ley doloke an t-shirt FNDC mi wattuno. Si men yahi, c'est que si men, ko men yahno ton si ko promotion troisième mandat no, men itte woni, men inna à bas le troisième mandat, à bas la nouvelle constitution. Mais tawi ko fii Guinéen, o halfini, o inni vraiment Guinéen ko enen woni ga. On faami? Maintenant ko ari ɗon, vision ko arno kon, kono o okki e nder système consul wonɗo ga depuis 11 ans. On consul, il est là depuis 11 ans. E kadi Dramé, depuis 6 ans. Maintenant ɓa ambassadeur on naati e nder système ɓen ɗon on, parce que ko collaborateur ɓe makko, rattaché militaire, consul, secrétaire général, secrétaire consul on, ɓen ɗon fof ɓe nangi ambassadeur gooto pet e nder bureau ɗo, e nder ambassade ɗon, hiɗon anndi are feere alaa. Donc ko fii ɗum ɗon men lanndi départ de l'ambassadeur jusqu'à la dernière personne e nder ambassade on fof. Si monsieur le président Mamadi Doumbouya, si mo faala Guinéen wonɗo ga, Soso, Pullo, Maninka, Guinéen wonɓe ga, yo ɓe wonu neene gooto. Meɗen tori, meɗen tori Mamadi Doumbouya. Nous demandons au président Mamadi Doumbouya, s'il veut l'unité entre les Guinéens vivant ici, en Guinée-Bissau, nous demandons le départ du personnel de l'ambassade de Guinée à Bissau. Et je suis très, très menacé, hein. Je suis menacé, mais je n'ai peur de personne. Personne ne détient mon âme ici. Mais le personnel de l'ambassade de Guinée a Oui. Problème de réseau. En tant que Morlaye Sylla, l'enfant de Kania, peut-être il a reçu un appel. On va essayer de le joindre quelques minutes plus tard. E ɗon anndi Morlaye Sylla, o waɗi mouvement makko, déjà mo doit wongol ambassade non? Non, ko kanko koy doit wonde ɗon. Min do, nego e jama, onon kon innuɗon, Morlaye Sylla no doit wonde ambassade Guinée Bissau. Kanko doit wonde ɗon, c'est très clair. E voilà, moi, c'est ça que je vois. Oui, bien sûr. E min on ko mi yii kon Morlaye Sylla, il mérite d'être le président et l'ambassadeur qui représente la Guinée à Bissau, parce que d'abord, c'est un ami de président de la République de Guinée-Bissau, à mon excellence Embalo. Kadi ko neɗɗo yiɗuɗo leydi ndi. Morlaye Sylla est avec la jeunesse. Mais ko fii honɗun CNRD ɓe sanzaali ɓe ambassadeur de Guinée? Non, ɓe gaynaali taw nettoyde la Guinée. Anndi a waawataa diwde caangol yaha e caakol. Surtout si caakol ngol wonɗaa e mun ngol no piiwan mbara, ko maa taw ɗaɓɓaa no waɗiraa. Non, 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 c'est parce que ko haa bandiiji ɗin to ñaawee. Anndi passeport bandiiji ɗin fof taw no bloqué. Anndi fewndo ɗoo nii ko wiyetee kon, anndi kon mbo occupotoo e ɗum ɗon, ko ministre des affaires étrangères on. Ko on doit occupaade ambassadeur ɓe ɓen. Parce que ko on aynata. Ah, futti. Na futti o woni ñaamude de. Na futti o woni ñaamude. Aray Morlaye Sylla yahi taw, musiɓɓe wonɓe ndarude en. Ɗon anndi Morlaye Sylla, l'enfant de Kania, no anndirɗon non. Ko suka wakkiliiɗo e tawaaɗo kadi sukaaɓe dartiiɓe ɓen. Tawnooɗo kadi mo Alpha Condé raɗi e nder leydi ndin, kambanaaɗo, famille mum menaça, e hay o faalaa wareede. Donc, lan anndi non ɗo, e le président de la République, Colonel Mamadi Doumbouya, il nous suit en direct actuellement parce que mes vidéos jan ɗin ɓe naɓanay mo ɗi haa ka palais. C'est confirmé par les cadres de CNRD. Anndi fewndo ɗo, Doumbouya ko a woni ɗo, himo entre burin et les marteaux. Anndi ko no woni ɗum, woɓɓe nande Doumbouya ya, woɓɓe nande ya jooɗo ta hulu. Hinde, ono woni nan. Hii, woɓɓe nini ko faala, ko yo Doumbouya wonu ɓe profita. Anndi la Guinée, e hino problème maɓɓe on. Ko kala laamiiɗo kañum, naa de fii no gollira, ko fii no profitira. Yo Allah joɗɗinan min kadi mi mooɓa. Non, oɗo watta ɗum. Ko ɗum woɓɓe woni waɗde. Oɗo mais no holli men o watta ɗum. Ouais, d'abord. Voilà, si Morlaye Sylla arayno, miɗo jogii question goto mo mi ɗumanayno mo. Haray o heɓi problème réseau, je le vois pas. Morlaye Sylla, si tu es parmi nous, hiɗa waawi yewtude. Yimɓe ɓen Bissau kadi, anndi leydi ndi wonɗaa o. Ko si tawi yimɓe wonɓe ɓen ɓaawo ma, ɓe wakkilike. Anndi une fois qu'il s'impose, o jooɗike Bissau ɗon, d'autres ambassades ɓe waɗana yimɓe ɓen ko ɓe faalaa ko ma ɓe seekina ɓe de. Ɗo non, ɗo min minnata, ɗo he, c'est du monde entier. Na hay Guinée-Bissau tun doit mo soutenir. C'est pas seulement la Guinée-Bissau qui doit soutenir Morlaye Sylla dans ce combat. Wonɓe la Guinée, wonɓe Europe, les blogueurs, de non la Guinée, blogueur alaa ton. Parce que ko birdi birdi. Hannde ɓe piiranta fii objectif, ko fii siññinagol jala. Tu vois? E hannde min ko mi toroto kala wowloteeɗo jente, no duwa waɗde ɗum ɗo ko agenda mum, fii changement. Les ambassadeurs, Morlaye Sylla o fokkutuɗo ɗo, suusuɗo, affrontugol ka woni ɗo, ko duwa ñoƴƴaneede. Kadi Guinée Bissau ko pays fanɗuɗo. Morlaye Sylla mi lan anndi mo, a faami? O tawi lan Cap-Vert ɗo. Mo janngi très bien, mo waɗi une belle information. Jooni non so woni ɗon, so woni ɗon, min ɗo miɗo wonani, hein. Si d'accord. Min ɗo min ko ce que je veux dire, marde ɗo pose mo question. Il doit s'imposer. Voilà, Morlaye Sylla, min ko ati ko. Est-ce que hiɗa Voilà, on acci hakke, ko appel on mi recevuno ɗo quoi. Ok. Morlay Sila Lafande Kania, est-ce que hannde waawi accude garantie won ambassadeur de Guinée-Bissau en Guinée, kono de l'ambassadeur de Guinée à Guinée-Bissau? Si tawi a jonnaama on poste ɗon, a siray mo? Non, ina anndi programme on ɗo taw, avant tout d'abord, ko ɗum min nata. Je suis citoyen guinéen comme, voilà, comme tous les autres cadres de la Guinée. Je suis un citoyen guinéen comme Ousmane Gawal Diallo, citoyen guinéen comme tant d'autres Guinéens de Conakry. Ɗo yo mi wonu taw militant e UFDG, ko mi d'abord citoyen, ko ɗum ɗon woni ɗon taw. Mais objectif on ɗo, objectif ko min mari ɗo taw, ko ɓee ɗo yo ɓe yaw. Ko ɓee ɗo yo ɓe yaw. Fannin ɓee ɗo yahaali menen ɓernde amen ɗen waalaaki. Parce que Guinée no doit recenseede. Wonɓe fala sabotude. Fii tun hara peut-être woɓɓe yiɗaa Morlay Silla, ɓe woni jaloux kon. C'est que ɓe woni jaloux Morlay Silla, ko Alla ɓantata fii goɗɗo e golle goɗɗo. On faami? Ɓen ɗon si ɓe jaɓi jaɓangol ɓe wonɓe ka ambassade ɗo, ɓe wona ɗo. Hara ɓe perdina communauté guinéen wonɓe ga, ɓen ɗon waawaali recenseede, ɓe waawaali votude. Menen 2010, 2020 ɗo, men fof men yiino ko feƴƴunoo ɗo kon. Guinée hay gooto waawaano votugol. Kaydi yimɓe ɓen no ɗo plus de 1000 personnes. Ɓen ɗon kaydiiji maɓɓe haaniino ka ambassade ɗo, fii carte consulaire on. Ɓaa ɓe anndi, wonaa kamɓe woni ɗo, Guinéen wonɓe ɗo, ɓe vota, ɓe wonana Alpha Condé. Haani ɗin carte consulaireji no ka ambassade ɗo, no ka bureau consul ɗo, ɓe jaɓaali junnugol jamaa on. Haa ni ko wonɗen ɗo ni. Ene, ko jaɓugol ɓee ɗo wona ɗo ba, kaa ko innugol ɓe potto ɓe iwa ɗo few. Personnel ko ara, hara waawoowo wallude Guinée ɓe wonɓe ga, junna ɓe fop kaydi, hara recensement si hewti ɓe fop ɓe recensoto. Parce que problème on ko ɗum ɗo woni ɗo taw. Ok. Omo heɓude problème réseau ka woni ton, anndi a yii mo e hoore laawol. Donc, problème de réseau, Morlay Silla Lafande Kania. E min on ɗo, miɗo soutenir mo. E yo wonu ɗon, o laamu kanko kadi Guinée Bissau ɗon. Nokkeeli buy hannde e yaye pays ji, tawoji c'est différent parce que comme torto sukaaɓe ɓen kadi, ko wonugol ɓaawo leader ɓe ɓen, les guider. Parce que hannde an ni, sa nodditiɗo jama on Cap Vert, ɓe aray ɓe nooto ma. On anndi menen, ko Alla waɗi men ɗo fewndo ɗo. Donc, si mi wonanta en ko bonani en. So yi hannde ɓe seekinde Makanera Kake, hannde RPG ni faalaaka mo. Kono o wontaaka CNT. Ko non mi nuno ma. Si ɓe acci o woni toon tun hakkunde ngal. Jooni non, programme jooni non, enen UFDG ɗo, o aray ɗon tun hakke mo hakku mi on. Mi wonta. Wolan ɗo jama on de, ɓe nana. Peuple de Guinée et nous, et vous, les cadres de, comment dire, de l'UFDG. Lamɓe amen ɓen, mi woni adressaade ɗo. Makanera, si mo faala, o jannay hay baaba politicien ɓe américain ɓe. Wata waɗu l'UFDG dey. Yimɓe ɓen fof hiɗen waawi accueillir ka l'UFDG. Hay Damaro si faalaama arde. Bienvenue à l'UFDG. Kono Makanera Kake, subhanallah. O aray. O arta l'UFDG. Si o ari l'UFDG, haray jeunesse heewɓe wonay contre mon. Donc anndi le, ko menen waawata jippinde ɓerɗeeji jamaaji ɗin, surtout nous les communicants. Si tawi woni on acci haa ɗum ɗumani, haray ko no waɗi. Voilà. Makanera wata o ar toon. Mi anndi, lan anndi noon gaye nayi ɓe mi humpiti ka RPG faalaaɓe arde. Ɓen ɗon miɗo waawi ɓe wiide bienvenue. Kono Makanera, subhanallah. Haray. A yiɗaa Makanera? On ko Allah woni yiɗaa mo, mon frère. Non de. On ko Allah tan woni yiɗaa. Mo Allah no yiɗaa de. Voilà, ƴetten ɗo Morlay. Oui, Morlay Silla, l'enfant de Kania. A araali, jooni ɗa waawi continuer, yimɓe ɓen anndi fii hari araali, men yiitaaki. Haray, e jooni non mi yiitaaki mo ɗo. La ilaha illallah. Non, non, manque de 7 minutes kadi. 7 minutes. Ah, ça me reste 5 minutes, on fait 1 heure de temps. Allô? Allô? Menen ɗo, si Makanera yewtori ton. Ah, ɓe addi problème. On le aray? On ko maccuɗo huɗaaɗo non. Makanera? O aray jooni no tuuba ni Sellu Dale. O jannga taw kati mo ɗo. En tout cas, ki hakkere ko yimɓe ɓen woni e lan noddude. Mais voilà, mi trouvi solution ko. Donc, haray d'abord ko weltanagol on Paykun Saare, an kadi ko weltanagol ma moƴƴa moƴƴa non, Agada Sow ɗum ɗon kadi, on ɗon kadi ko guerrierjo goo non. Mais ko tawta an Paykun Saare, neeɓiiɗa ka UFDG, donc haray moment difficile on fof ko enen wonnoo ɗoo. Ɓaare tawno woɓɓe goo kadi yawno ka RPG, ko tawi non Alpha Condé liɓaama, woɓe arde ka UFDG. Meɗen renti ɓe fof. Meɗen renti ɓe fof. Ɓe blogueur ɓe wonnooɓe ɗoo, fii Cellou Dalein Diallo, fii UFDG. Ko Alpha Condé wannoo ɗoo troisième mandat makko on. Continueɗen lutte on, continueɗen combat on. Haray meɗen anndi mo kala. Maintenant, wonnooɗo critiqueude Cellou Dalein Diallo, yenna Hadja Halimatou Dalein Diallo, critique à UFDG, des trucs comme ça. Ɓaa ɓe yi'i Alpha Condé liɓaama, woy ɓe formude bloc uji, ɓe forma groupe uji, woy ɓe arde ka Cellou Dalein Diallo, ɓe arde ka UFDG. Meɗen renti ɓe fop. Meɗen renti ɓe fop. Donc, min ko min natama Paykun Saare ɗa weltana. Cellou Dalein Diallo non laamoto, inchallah. Cellou laamoto, inchallah. Yo Allah okku en fop duuɓi e kellal buy. Si Allah okki en duuɓi e kellal, ñande goo aray, en wonee ɗoo innen way, Monsieur le Président de la République de Guinée, Cellou Dalein Diallo. Ɗum ɗoo nii, ko Allah woni lanɗo, yaaren doy. Voilà, haray toujours na e jama on yeggitude, ƴettugol kaydi. Donc, haray lan jenti jama, lan jenti on non question on hannde kadi. Jooni non, Monsieur Silla, anndi haa jooni ko Alpha Condé woni Guinée Bissau, awa. Oui. Dossier ji Alpha Condé ɗin woni dogude Guinée Bissau. Oui. Il faut que fendo ni yani ko on amba on o iwa ton. Parce que si CNRD si gonga, ko rassemblegol ɗum on no peuple Guinée on, ɓe arani, on faami. Lancer message moɗon on, mais tambitoto ton ka kene ka gundo, haa ɗum ɗon waawa newaade. Mais haray ambassade on, o haana wonde ɗon, parce que ko mélange on no leƴƴi ɗin ton. Eɗen anndi piiji ɗin no woni yaade ton. Mais mi alaa yewtude ɓay an hiɗa ton. A faami? Donc, haray ko a menen ɗon, meɗen yiɗi ma kadi Allah, meɗen yiɗi ma taw avant de arde l'UFDG, surtout non kadi fendo hiɗa e l'UFDG. Nous sommes vraiment fiers de toi. Voilà. Merci beaucoup. Merci Agada Sow. La Guinée, c'est une famille, quoi. Wa Cap-Vert ko on ɗon ɗo ni. Ko mbandutuɗaa ɗo? Ça, c'est son excellence El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, dont je suis l'avocat international, le futur président de la République de Guinée-Conakry. Avec qui? Ɓe mi gardi kol to. Haali Balde. Na haali ni, ko haali ni, ari kikiɗe ɗo meɗen yewtude, o nodduno lan, o ari mo yaade yiɗugol Elhadj Cellou. No, ko Libi, ko Libi o yahi. Ko haali non. Ko gardi ko président ko. No, are tigi no, jama on no weltana quoi. Blogueur ɓe wonnooɓe ɗo fof, moment difficile, ɓe woni ɓaawo Cellou Dalein Diallo ɗon weltana. Billahi. Lan weltani hoore an goy. Mais yimɓe no ɗo lan weltani on quoi. Parce que neɗɗo ko konngol, ko neɗɗo ko hawa ma. C'est que neɗɗo na ya ndaaro intérêt ma on. Annda c'est que sa décidi, sa ƴetti décision, quel que soit pays d'X, hare wona ɗon ko wonɗa ɗon kon. Hannde ni si en mara mbuuɗi ɗen welti. Ka an Paykun Saare ɗa yehi ni Cap Vert. Jamano kellande ma vrai vrai. Fop no weltan ma hannde a nodduno lan. Iɗa wonduno e yimɓe ɓen. Ɓen ɗon, par exemple, so ɓe wanno lan ko bonno hankin Cap Vert ɗon, ɓe susatano e men yewtu hannde. Ɗon aduna ko non yaaren doy, tout ira bien quoi. En tout cas, menen, meɗen tori jama on fow, Guinée wonɓe Guinée Bissau ɗo fop, meɗen tori on. E mobilisation, haray men waɗe communication jour on. Haray t-shirt uji ɗin no woni disponible. Men junne on contact fii t-shirt uji ɗin. E badge uji ɗin kadi fop. Banderole ji ɗin men moƴƴini fop. Donc, haray toujours meɗen weltani membre ɓe ɓen fop. Donc, ɗin programme uji ɗon, haray meɗen weltani yimɓe buy. Donc, wonɓe sabotude ɓe kadi, ko ɓe anndu na kamɓe woni men liɓande dépense. Mbuuɗi ko men woni e heɓude kon, na kamɓe woni e junnude men. Si na ngen immike, junngo waawata darnude. Ko kono ambassadeur on no wiyete, soofine mo. Ministre de l'Intérieur waɗay. Non, ambassadeur o min, billahi nen, ambassade on, hakkunde Allah, hay ɓen ɗo, c'est que mi wayri ɗon gila 2020. Samba. Wowlatan innde makko, Samba. Noddi Samba, noddi Samba. Samba. O annditi. Eh? Samba on. Non, ambassadeur on, c'est un certain Camara, si Faisal. Tof, tof, tif, tof. Non, mi naɓante innde makko ka privé, mi naɓante innde makko ka privé. Addame innde nden e privé. Abdo ɗon, min yeggitul ma. Donc, Abo, on tuma. Ok, ok. Paykun Saare, Paykun Saare. Problème on fow, problème on fow ko Khalil Kaba. Problème on fow ko Khalil Kaba. Ko Khalil Kaba, le consul. Ko on ɗon ukki ambassadeur on e ɗi problème uji fow. Ko kanko ukki ambassadeur on. Maintenant, menen lutte men on non. Ambassadeur on yo yeewu few, yo yaw few. Consul on yo yaw. Ɓe fof yo ɓe yaw. Ambassadeur non, ɓaawo naati e nder système, o waawataa ittude, c'est que problème e hoore Guinée en ɗo. Parce que Guinée ɓe ɓuyare ɗo, woɓɓe nawnay, problème woɓɓe mara kaydi. C'est que ko ɗuuɗi ko. Nous disons merci au président de la Guinée-Bissau, le général Oumar Sissoko Embaló. Alors là, lui, c'est que depuis qu'il est arrivé au pouvoir, aucun policier ne demande un Guinéen ici les papiers, surtout les cartes pour la carte de résidence. Donc avant, les policiers arrêtaient 300, 500 Guinéens. Voilà. Donc, nous disons merci au président de la Guinée-Bissau. En plus de ça, nous demandons le départ du personnel de l'ambassade de Guinée à Bissau. Voilà. En tafay mo, parce que ko démocratie inni kon, ko il faut o respecta ɗum ɗon. O respectay droit on, o respectay Guinéen ɓe, ɓay o représente ton. A faami? Voilà. Ouais. Donc, na fii ko yette Kabajo, walla ko yette Kondejo, nous, on s'en fout. Khalil Kaba, mi naɓane mo innde makko nde, photo makko, c'est lui le consul. Nous demandons qu'il dégage. Nous demandons qu'il dégage, Khalil Kaba. Nous demandons que l'ambassadeur quitte. Nous demandons que le rattaché militaire de l'ambassade qu'il dégage. Nous demandons que le secrétaire général de l'ambassade de Guinée à Bissau, nous demandons qu'il dégage. Le secrétaire du consul. En tout cas, nous demandons que tout le personnel de l'ambassade de Guinée en République de Guinée-Bissau, nous demandons que ce personnel-là dégage. Ce personnel n'est pas ici pour les Guinéens. Nous souffrons. Nous souffrons énormément. Nous souffrons. Ça, c'est pas un problème ethnique ou un problème d'un parti politique. C'est tous les Guinéens qui continuent de souffrir ici. Le consul, quand il était, avant même d'être consul ici, il vendait les disques. Il vendait les disques au marché de Bandé ici. Mais à l'heure là, il a plus de trois pharmacies, il a des restos, il a beaucoup d'argent maintenant. Donc, il doit dégager, tout simplement. Est-ce que a haalani baaben amen Umaru Sisoko Embaló ko Guinée? Ay ɗo yewta, ko lanɗo. Min personnellement, discours an on e conférence de presse mo mi organise on, mi naɓani président général Oumar Sissoco Embaló ka WhatsApp maɓɓe. Personnellement, mi waɗi ɗum ɗon. Ka chef de cabinet maɓɓe, mi naɓani ɓe ɗum ɗon. Mi naɓani ay e ministre de l'Intérieur ɓen ɗon fof yino discours on. Ɓe anndi na n'importe qui woni organisude affaire on, innugol ko saccage, ko bonnugol piiwe. Parce que ɓe anndi ko mi responsable. E ɓe anndi na bandiyaagal joɗɗini lan Bissau ɗo, ko responsabilité. Lan gollude e nder institution international kadi mi woni e gollude ɗo. Ko mi woni ɗo. Donc, na mi daroowo ɓeere, na mi fiimoowo, na mi suloir, na mi dogoowo ɓaawo rewɓe kadi. Voilà, ko mi responsable. Na mi Kono Bappa Umar, kono wiima non. Non. Ɓe jaabike. Non, faamu tun programme. Faame tun programme on, faame tun programme on. O marche pacifique autorisado, autorité on autorisé. C'est la première fois. Jente, jente. Diplomatie. O marche. O da jam de ɗum. O marche pacifique, c'est la première fois. O marche pacifique, ɗo pacifique. E nder Guinée-Bissau, c'est la première fois marche guinéen ɓe ɓen wonɓe Guinée-Bissau ɗo autorisé e autorité ɓen fof, ministère des Transports, e ko ɓe innata ɗo Viason, commune de Bissau, haa hewtoya ka ministère de l'Intérieur. C'est la première fois e nder Guinée-Bissau ɗo. D'accord, il n'y a pas de problème. D'accord, Morlaye Sylla, merci beaucoup. Et je te rappelle que Paiko Sarr te soutient partout là où tu es. On est ensemble. Dans des problèmes, waɗi Dakar, mi noddete direct, mi haalane. Ce jour, je t'appelais et je t'avais dit ce qui était passé à Dakar. Toi-même, tu as condamné. Mais ça ne me décourage pas dans la lutte. Yeah. Oui, c'est ça. Champion. La lutte continue. Je suis très fier de toi. Voilà, Agadassou, Agadassou, Agadassou. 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 Hakkunde ngalla, mi alaa ma haalande ko ay fuy. A naɓani, a inviti Paykun Saare Praia ton. Si mi yaali Praia ɗo, mi yaw Lagine ɗo. Mi naɓete ka Georges Fonseca, malgré Georges Fonseca iwi ɗon. Mi naɓete ɗon. Non, mi haalantaama ko maran ma ga kon, ɓay maran on no suivude en quoi. Merci, patron. Y a pas de problème. Big up à toi. Paykun Saare la ngabbi ma Bissau. Ok, mi hewti, inchallah, jam. Voilà, merci, merci, merci à tout le monde. Merci. Voilà. Jooni non, grand. Son mun no yalti ɗon. Mo ko bamata kono mi faala ya. Ayo, gossip o ɓi. Ko ɓe wonna campagne hakkunde ɓe terto ɓe. Tege, tege, ko paali ɗum. Kan faala ya nan en kun son mun ɗon. Yalla. Rapido Mamadi Doumbouya. Ko ɗon non. Yo, hara jama, si mo ko baami na yo mono nan. Dernier. Dernier, ok. Miɗen faala anndude, voilà, miɗen faala anndude piiji ɗin ɗo, nani? Voilà. Colonel, ko min waɗiran ma kun musique kun ɗo, ko fii ya wallitoro musidɓe meɗen wontiɓe Guinée Bissau ɓen. Kun morceau ɗo ko fii ɗum ɗon tun. Parce que a itti men e satten, Allah waɗi ya an woni sabu on. Meɗen anndi no ko honno Alpha Condé iwiri. Mais Allah waɗi ko an woni sabu on. Donc, o morceau ɗo ko fii ma, ko fii ya wallito e yimɓe meɗen wontiɓe Guinée Bissau ɓen. Merci. Haray wayno ɗo woni. Mo accu fii Allah faamodira. Maa ka annde o. Non, woni. Habbi, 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 habbi. Ego. Yo. Attends, attends, c'est comme ça. Yo. Anda ɗum kay goodi, ɗum yiɗa birdi, birdi. Avocat noir. Avocat noir, ndeysaan. Kono kadi on inno on accataa o son ɗo fija ɗo. Ah, accee son wingi fija, c'est non problème. Avocat noir. Jallo Mamadou. Birdi, birdi. Ko hiwragol ma tun goy, mi alaa information. Mi alaa information fuy hannde. Awa, awa, merci. Merci, l'homme. Bonne soirée, vous souhaite bonne soirée, hein. Bye. Ciao. Demain. Depuis les États-Unis d'Amérique.